Ti psića želiš ko ja, najboljeg prijatelja. Ti psića želiš ko ja, najboljeg prijatelja. Ti psića želiš ko ja. Kad si sam i kad trebaš nekog da izmami tvoj smijeh. Na putu iz Pokettvilla već krenuo je do tebe. Taj psić pun ljubavi što uvijek tu je uz tebe noć i dan. Samo zaželi i to je sve, tvoja želja ostvarit će se. Pođi sa mnom ti u Pokettville i ljubav psića ti pronađi. Više nećeš plakati ti, jer radosti nove će početi. Želiš ko ja, najboljeg prijatelja. Ti psića želiš ko ja, najboljeg prijatelja. Ti psića želiš ko ja. Frisbee. Dovoljno je trčao, zar ne, Magic? Da. Je li sve u redu, tata? Da, mislim, ne, iscrpljen sam. Možemo odmoriti. Ne, nastavite. Vidiš da Magic želi trčati. Sigurno je u redu? Apsolutno, ja ću odmoriti. Ispod ovog drveta. Onda uživaj. Hvala ti puno, srce. Ti je čuvaj, okej, mali? Računam na tebe. Znaš što, Magic je jako pametan. Čini se kao da razumije sve što kažem. Da, tako se čini. Tvoj otac je pametan. Nadam se da nije previše, Kako to misliš, ha? jer ne smije saznati sve što mi činimo. Misliš, ako sazna da imaš čarobnog psa i putuješ u kraljevstvo psića, da će te krivo shvatiti? Samo kažem da ne želim da sazna, a sada idemo iskoristiti vrijeme dok spava i potražiti Ami. Nema je tu. Ami može biti bilo gdje. Park je ogroman. Ali ako je ovdje... Što više tražimo, to je grad sve Pazi! Jesi dobro? Da, svaka čast. Svi psi vole frizbije. Da, vidim. Ali odakle je došao? Oprosti. Ja sam Liam. Frisbee je moj. Malo pripazi kuda ga bacaš, znaš? Magic? Tvoj pas je ljut na mene, jel da? Ma nije. Upravo je. Frisbee te mogao ozlijediti. Ali nisam ja kriv. Moj tata nije ga uhvatio. Tata? Da. Pa, Naravno, to je on. dogovoriti. Doveo me da se igramo. I onda, po običaju, se počeo igrati sa mobitelom. Jesi li mu probao reći nešto o tome? I što da kažem? Tata, baci mobitel i igraj se sa mnom. Mogli bismo dogovoriti. Tako nešto. Da, Ponedjeljak. tako nešto. Ne bi upalilo. Da. Ponekad mu želim istrgnuti taj mobitel iz ruku. Svakako za ovaj ponedjeljak, jasno mi je to. Vidiš, nije nimalo ljut na tebe. Okej. Ne treba mi ovo. Jesi li vidjela? Da, vidjela sam. Idemo. Evo nas, napokon. Mekano slijetanje! Zbog jastuka. Znao sam da će vam koristiti. Iako moram priznati da nije moja ideja. A čija je? Balun? Mela? Čiro, pun si iznenađenja. A imate li vi kakvo iznenađenje za nas? Ako mislite na Ami, tražimo, ali nažalost još uvijek ju nismo pronašli. Znači tu ste zbog psića?
Tako je. Psića za ovog dečka. I evo još jednom, još se jedan psić rađa, to znači da je Flo već ovdje s drugom polovicom mog dijamanta. Zul, Gord, Krakija, gdje su te ljenčine? Što to? Prekinite odmah! Ne mogu vas ostaviti same ni sekunde! Sve je to Gortova krivica! Krakija je kriva! Gort i Zul su krivi! Baš me briga tko je kriv, pogledajte koji je nered! Sve ćemo pospremiti! Biće kao novo! Možda ćeš posla smo! Ne sad, nema vremena, slika Bernardinca je već na srcu prijateljstva, znači ti ideš u Pocketville špionirati, dok mi idemo u brda. Papipedija se miče. Ali ne izgleda kao ljubimac. Hvala ti na opažanju, Čiro. Ovo je prvi put. Kao da nam Papipedija nešto želi reći. Da, samo je pitanje... Što? Nemate pojma, mlada damo. Frisbee. Čekaj malo, ti si spomenuo frisbee. Tko, ja? Tako je. Svaki pas voli frisbee. Istina, tako je. A što će s njim? Pa ono što i treba. Baciti ga. Ali, gdje je nestao? Mislim da znam. Možda i nije bilo tako pametno baciti ga. Možda i je. Sjećaš se Liamovih riječi? Ne bi upalilo. Da, ja sam... Naravno, Ponekad mu želim istrgnuti taj mobitel iz ruku. Jasno mi je to, da. Vidiš, nije nimalo ljut na tebe. Možda baš treba tog Bernardinca. Hajde, idemo do njega. Ja? Da pravim društvo dječaku na zemlji? Naravno, ako to želiš, Oto. Pa naravno. Samo što... Imaš obaveza? Pa ne. Ali prije odlaska želim se vratiti u kolibu pozdraviti svoje prijatelje. Pa u redu, idemo s tobom. Može, Magic? Naravno, ali javimo i straži. Da nas prate za slučaj da Ima i banda nešto smjeraju. Stvarno je hladno! Imat ćete čuti. Čujem te, Gort, uvijek te čujem. Mi smo samo... Ma vi ste samo baljezgali. Zašto sam izabrala ove budale za pomoćnike? Nadam se da misliš samo na njih dvoje. Krakija, što radiš ovdje? Pa rekla sam ti da... Pratim Flo i Magica, to radim. Pa što onda čekaš? Pas i djevojka prate Bernardinca do njegove kolibe. Super! Flo i Magic imaju pratnju kraljevske straže. Neka svi oni dođu. Toplo ćemo ih dočekati. Skoro smo tamo. Moramo ovim putem. Konačno, smrzavam se. Divna šetnja, zar ne, Magic? Prekrasna. I našli smo i kristalić po putu. Zahvaljujući balun, ona ga je našla. Kao i uvijek. A dosta s pohvalama, bila je to čista sreća. Stižu! Odlično! Hajde, vrijeme je! Kakva je to buka? Lavina! Bježi! Što se događa? Magic! Sad ti više nema spasa! Ti si izazvala lavinu! Vidim da si pametna! Sad predaj srce! Nikad! Rekla sam ti nema spasa!
Što da sad radim? Da vidimo je li Magic u pravu. Zul, Gord, što čekate? Za njim! Pa što vam je? Vratite se! Njau! Pomoć! Pilotko! Oto treba pomoć! Sve zbog glupog frizbija! Magic, jesi li dobro? Ne brini se, samo sam malo hladan. Naši prijatelji su stigli na vrijeme. Čim je Flo zvala, izletjeli smo iz kolibe. A ima je zbrisala! Hvala, Ugo. Divan si. Bilo je blizu. Pođi sa mnom ti u pocket film i ljubav psića ti pronađi. Više nećeš plakati ti, jer radosti nove će početi. Želiš ko ja, najboljeg prijatelja. Psića želiš ko ja, najboljeg prijatelja. Ok, stani, da, ajde, naći ćemo se ovaj tjedan, može, dogovoreno. Hej, maleni, Pa da onda malo bok. ćemo tako s tim stvarima. Da. Da, tako je. Može onda u utorak, dogovoreno, vidjet ćemo se. Ej, čekaj sad malo. Hej, mali. Što? Hej! Dosta. To, tata, tako treba. Jesi za igru? Odlično, ali trebamo... Ovo? Mislim da je ovo tvoje. A otkud ti? Uopće te nisam vidio. Hvala ti. Nema na čemu. Vidimo se. U pravu si, Oto je savršen pas za Liama. Kako je samo ugrabio mobitel od oca. Kad smo već kod očeva, vratimo se mojem. Možda se zabrine kad vidi da nas nema. O, i prije kiše. Samo se nadam da Ami ima krov nad glavom.